Biag ti tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti tao. Hello, Tatang! Sabtendakayonto ken ni Nanang. Saanen a masapul, Glenn. Ha? Apayen, Tatang? Basta dinakon sabten idiay airport. Sumangpetakto lattan. Ha? Ngem pangaasim a, dimo ibagbaga iti inam ti sasangpetko, okay? Ania? Ngem, Tatang, adda kadi diyo nagkinnaawatan ken ni Nanang? Basta, maammuamto, anak. O sige, bye! Bye, Tatang! Huh? Apay ngata a kasdiay ni Tatang? Apay a kasdiay ti nasaona? Eric. Adda ita. Inyimpakek aminen a gargaretmo ditoy balay. Eric. Ania pay laeng ti ar-aramidem? Pumanawkan, Jane. Ta amangan no malaw-ananka, balangkantiska nga asawa. Pakawanennak koma. Nagbabawiakon ti inaramidko. Wen! Wen! Napakawankan. Ngem dikan kayat a kabalay, ta madurmenak kenka. Bagkatem dagita a bag, ta pumanawkan. Ikan! Ania ti ar-aramidenyo, Tatang? Apay a papapanawenyo met ni Nanang? Apay, dimo ammo ti kinababoy nga ar-aramiden ti inam, Glenn? Dikay maawatan, Tatang. Talaga a nalimedka, Jane. Ta ultimo anakmo, dina ammo ti ar-aramidem. Nanang, ania nga ar-aramidenyo ti ibagbaga ni Tatang? Kua, anakko. Ibagam iti anakta ti ar-aramidem, Jane. Lalakiro ti inam, Glenn. Ultimo kabsatko, tutupanna. Garanggandiang daytoy a babai. Ania? Isu a papanawekon, ta awan serbina nga asawa ken ina. Imbes a sika ti agpaay a silaw ti pagtaengan. Saan, ta sika met ti mangidadauli iti riribo. Uston! Nagbabawiakon ti inaramidko. Wen, aklonek, nailaw-anak. Nasulisogak, ngem nagbabawiakon daydiay. Ngem no dinak gayam mapakawan, dinak maikkan iti maysa pay a gundaway. Sige, pumanawak. Ngem ikuyogko ti anakta iti ipapanawko. Saan a mabalin. Glenn, sumrekka iti silidmo. Darasem. Ha? Tatang? Panawandakami ditoy iti inam. Darasem! Wen, Tatang. Innakon. Ala, pumanawkan, Jane. Ket diak kayaten a makita pay ti panagruprupam. Ni, addakay met gayam, Uncle Jiro? Adda ni tatangmo, kaanakan. Adda, Uncle. Sumrekkayo, a. Agyamanak, kaanakan. Ayupka, kabsat! Tatang! Uston! Aglisika, Glenn. Ta ikkak iti pagnakman daytoy a tao. Manong. Oh. Pakawanennak. Isu nga addaak. Ta umayak agkiddaw iti pammakawan. Ngem nabayagen a pinutedmi ti relasionmi iti asawam. Ti kunam ketdi! Traidorka, kabsat. Pakawanennak, Manong. Agparintumengak iti sangoanam nga agkiddaw iti pammakawan. Oh. Pakawanennak koma. Oh, Glenn, anakko, Glenn. Nanang, mailiwak kadakayon. Agyamanak ta nakisinnaraka kaniak. Kunak no kaguranakon. Saan, Nanang. Umayka, saan a ditoy ti pagsaritaanta. Mapanta iti maysa a restaurant. No kaguranak, maawatanka, anakko. Dikay madanagan, Nanang. Dikayto guraen. Ta dakayo latta ti inak. Ken maysa, ammok a nagbabawianyon ti inaramidyo. Wen, anakko. Isuna laeng ta dinakon maawat ti amam. Ngem maawatak met ketdi. Isu a diak kayat nga ipilit ti bagik kenkuana. Agawidtayo koman idiay balay, Nanang. Diak kayat a degdegan ti pungtot ti amam kaniak, anakko. Isu a saanen. Kinapudnona, addan planok nga ag-abroad. Ania? Agsingsingpetka iti poder ti amam, ha? Madaman ti panangipagnak kadagiti papelesko. Planok idi ti mangala kenka iti poderko, ngem napanunotko nga uray saanen, ta pumanawak met laeng. Isu a dimo pampanawan ti amam. Uray ta nalaus ti panangipategna kenka. Agsingsingpetka, anakko. Para kenka ti yaadayok. Ipatpategka unay. Ket pakawanennak no nakaaramidak iti saan a maiparbeng. Taoak laeng nga agbiddut, anakko. Napaladingit met ti situasiontayo. Nabayag nga awan iti podertayo ni Tatang. Ta simmangpeten. Dakayo met ti pumanaw. Masapul a manggedak tapno makatulongak para iti napintas a masakbayam. Glenn, adda kaduak a simmangpet. Ni antim nga Ella. Ha? Honey, isu ti kakaisuna nga anakko, ni Glenn. Naguapo ti anakmo, honey. Karuprupam. Kasta kadi, honey. Glenn, mangisaganaka iti merienda, anak. Come on, honey. Sumrektan iti siled. Umaykan. Okay, honey. Ania kadin daytoy a mapaspasamak iti pamiliami? Apay a kastoy metten ti ar-aramiden ti amak? Tatang, apay nga ar-aramidenyo ti kastoy? Naaramidto pay diay inam. Di maaramidko met. Ngem nagbabawianen ni Nanang dagiti nagbasolanna. Urnosentayo koman ti pamiliatayo, Tatang. Liniputannak ti inam. Isu a lipatemon daydiay a tao. Ni Ella itan ti inam. Diak kayat ti ar-aramidenyo, Tatang. Awan karbengam a mangtubngar iti kayatko nga aramiden, Glenn. Laglagipem. Anakka laeng. Maawatam. Sapaak ti maturog, ta exam-minton bigat. Ngem agbuyaak pay man iti ladawan iti cellphone-ko, ta pangalkalaak iti turogko. Ay. Nagmayat a buybuyaen dagiti ladawanmi idi a sangpamilia. Adda pay idi daydi lolo ken lola ditoy. Nakaragragsakkami idi. Nakalalailo da nanang ken tatang iti daytoy a ladawanda. Agin-innarakupda. Kasla pay ketdi makikkiki ni nanang ditoy gapu iti panangarakop ni tatang. Ay, Diosko, sapay koma ta maurnosto met laeng ti pamiliami. Adda kadi ni Glenn? Ha? Jero, sumrekka. Apag-isu, awan ni manongmo. Ha? Ni Glenn? Adda, ngem nakaturog met iti siledna. Ania ti ibagam kaniak? Ibagam laeng, dika agbabain. Ha? Ni, awan. Diay kaanakak ti gagarak. Uncle! Nangngegko ti bosesmo, isu a rimmuarak. Makapasuron. Ni, apay a kasdiay daydiay a babai, Glenn? Diak man ammo, Uncle. Ay, adda kadi ibagayo? Umayka. Ikkanka iti allowance mo. Ay, ala, saanen, Uncle. Pinaw-itannak ni Nanang iti kuartak. Basta awatem daytoy, kaanakan. Naimbag la pagnayonmo iti allowance mo. Kuartam man, Eric. Oh, pangaramatam iti kuarta. Basta, adda gatangek. Awan kuartak. Di awagam diay asawam idiay abroad. Apay a dinaka pawpaw-itan aya? Diak pagan-ano nga awagan daydiay a balangkantis. Ay na, agpraktikalkan. Awagamon tapno paw-itannaka iti kuarta. Diak kayat. Diak pagan-ano, kunak met. Ket, kasano ngarud? Awan maitedmo a kuarta kaniak? Gipitak ita, isu a pasensiakan. Ania? Pati pay tay kunak a pagpuonak iti negosio, nagastoskon. Dawatkanto met ngamin a dawat iti kuarta. Hoy! Dinak pabasolen, sinalbagka. Nagkarika met nga itedmo amin a kasapulak. Sa ita, iboyboymo dagiti in-intedmo kaniak? Kua, saan a kasta ti kayatko a sawen. Naglawag nga iboyboyboymo dagiti intedmo a kuarta kaniak. Ay na, rabiin, awan pay ni Ella. Ania ti imbagana kenka, Glenn? Agawid wenno saan? Awan met ti imbagana, Tatang. Basta nakunana a dumar-ay iti kasar. Diak pay makontak ti cellphone-na. Napnapanan ngatan daydiay a babai. Masuronak manen. Urayentayo lattan a, Tatang. Patiek a sumangpet met daydiay. Wenno saan, amangan no inton bigat. Papananyo, Tatang? Innak sapulen ni Ella. Mapanak iti balay ti ikitna a nagnaedanmi idi. Ha? Amangan no idiay ti nakituroganna. No ngay awan idiay, Tatang? Makaammo ditan. Basta sapulek ni Ella. Akinkotse ngata iti nakaparada ditoy sango ti balay ti ikit ni Ella. Napintas a kotse dayta. Agtuktokak man laengen. Darasem, sweetheart. Maladawtan iti papananda. Wen, sweetheart. Ni Ella. Umayen. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ella! Eric, apay nga addaka ditoy? Ania ti kayat a sawen daytoy? Asino diay inawagam iti sweetheart? Asawak! Ania? Sorry, ngem dikan kayat. Saanmo a maipaay ti kasapulak. No dinakan kayat, palubosamon. Ta siak itan ti kayatna. Ania? Come on, sweetheart. Inta agluganan iti kotse. Okay, sweetheart. I love you, sweetheart. Dagiti awanan bain. Congratulations, anakko. Nakagraduarkan iti kolehio. Agyamanak, Tatang. Kablaawanka iti naragsak a panagturposmon, anakko. Nanang, sinorpresanakami, a. Simmangpetkayo gayamen. Agyamanak, Nanang. Para kadakayo daytoy a balligik ken ni Tatang. Wen, anakko. Idi pay la kalman a simmangpetak, diak la imbagbaga tapno masorpresaka. Ay na, nakaragragsakak para kenka, anakko. Nanang, agawidtayo koma idiay balay ita. Ay, saanen. Kababain met a. Diak kayat ti makaisturbo idiay. Apay, Jane, paayem kadi ti anakta? Dika mailiw kenkuana? Kua. Please, Nanang. Agawidtayo idiay balay. Ta idiay ti pangrambakantayo iti panagturposko. Pangaasiak. Kua, kasla mabainak met. Awan ti rumbeng a pagbainam. Ta balaymo daydiay. No kasta, okay laeng kenka, Eric? Wen, apay ketdin a saan? Jane, pakawanennak koma. Sorry iti inaramidko a panangpapanaw kenka. Nabayagen a napakawanka. Gapu ta rumingbaw latta ti nalaus a panagayatko kenka. Agyamanak. Ay-ayatenka met unay-unay, Jane. Nasayaat unay ti Dios, Tatang, Nanang. Daytoyen ti kapatgan a sagut a naawatko iti unos ti panagbiagko. Agyamanak, ipatpategkayo unay, Tatang, Nanang. Patpatgendaka met, anakko. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.